Сахалартан бастакы революционерка Саха сиригэр комсомолу төрүттэспит Дора Жиркова үтүө аатын үйэтитэр сыллаах Ньурбатааҕы сэллик диспансера оҕону эмтиир отделениетын дьиэтигэр мемориальнай дуоскалыытын үөрүүлээх сиэрэ-туома ыытылынна. Дора Жиркова полит-сыылынай дьиэ кэргэнигэр Ньурба улууһугар төрөөбүтэ, Саха сириттэн ураты Иркутскай уобаласка, Казахстаҥҥа, Москваҕа үрдүкү халайар үлэҕэ сылдьыбыта. МГУ медицинскэй факультетын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэриэҕиттэн доруобуйа харыстабылыгар чуолаан сэллиги утары охсуһууга утумнаахтык үлэлээбитэ. Дора Самуиловна эһиил 115 сааһа туолар, онон бу кини юбилейгэр анаммыт уонна бу быйыл комсомол 95 сылыгар кини комсомол тэрийсибит киһи, онон бу Ньурба иһигэр уотугуруттун маннык тэрээһинтэн хаҕаланна. Дьахтар хамсааһынын биһи республикабытыгар эрэ буолбакка, Иркутскай областка, Москваҕа, Казахстаҥҥа тэрийбит киһи буолар. Онон кини аата үйэтигэр үйэтийэригэр элбэх үлэ күүтүллэр.